Karbi Anglong puthot akimi a-vlogs aro chetong thulo, pini a-vlogs ke ne pinu atum ne ong hem, ne phu ne phi atum aphan tirim kethokji pu amat lasi dak non ne ong hem si dolo amat, arong ke Deramukh si do, to tangte a-vlogs le lang pondet lonang de ho. Guys, mane sa jun pu lo. Sa lo le. Sa jun. Bang tirim kapangcheng lo yo. To tangte sim longle dun nang de. Chitang aphan ok or kipi angdeng lo yo, to tangte nangpaklang pule. Arnam, langsang lo bang Arnam.